Upéi péro mba'e ikatúngo ko'ág̃a ndaiporivéi ni jahuga hag̃ua Igusto rasángo ñañeno joykére mainumby rupa ñamasajea. Che no entendéi atrás ni adelante ko asunto kóva che interesa Antes de guaréicha voi iporãvéta ani japoko ha ñambyaipa. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Ane Fruta. mba'erã Eulalio Lezcano ohayhu la mainumby rupa Eulalio iperõmbaite ndiairũi. Ñañomoirũmbárõ mante iporãta mayoría de voto-pe tañagana Jahánte péicha ymave guaréicha ani perõmba mainumby rupa. Ndaipotái oime ontende vaíva ha he'i jeýma che kachi'ãiha Che ko amombe'únte la ahechamíva pemoperõmbángo mainumby rupa. Flaminio Frutos. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Amanecer Guaraní, tradición, folclore y sentimiento paraguayo en un solo programa. Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Ua! Oñembojáva la farrahápe Vicente Ortega ha Antonio Cabrera ou. Mitã Lucio López oñemboja kilómetro 5 ivai. Nde ha'e tuja sogue novillero kachiãi farrahápe nderefaltáiva boletero rembyajupa. Ka'ípe reike hag̃ua entrada nderepagáiva permiso ndereikuaáiva jajerureva'erãha. Cantina-pe ndereja repesea ojoguáva ha umi nekonvidáva okairopa ndehegui. Una vez resapymi ha jaisyrykupáma lo mitã jandekuaapáma ojerepa ndehegui. Péicha o sea, Julio César Ábalos ha Artemio Godoy umi iñakãraku, o sea. Flaminio ha Alcides Frutos katu iguata okára, o sea. Ne novillero katu tuja sogue portetépe reikérõ kuña apytépe ñe'ẽngatúpe reime. Oseñea nderehe ndaigústaigui eréva eñeme'ẽna en cuenta tallahárõ reikoha. Nderehe opukapa lo mitã ápe ha pépe aváiko tuja soguépe oipotáta oje'e. Otallapa nderehe mitãrusu ha pichóna toryjárõ jareikóma la výro tuicha mba'e. Nda'ápe Celestino Leguizamo ha José Contreras ou Sedal de San Isidro. Ñande taxista Francisco Alarcón hendivekuéra. Nde sogue ne kachiãi, nde ka'u ne novillero, mañeĩ piko ni un peso nde bolsillo-pe oĩ. Ndaikatúi kuñataĩ rehecha pe rupi osẽrõ, porque nde nde piropéo ne kachiãigui rei. Tuja sogue novillero, kachiãi nde ne marcante, atymimi oĩhápe reg̃uahẽ katuetei. Retopárõ kañami ne mba'éicha rejagarránte, ndopáirõ reguerahánte nde calidad-iterei. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Hetápema ningo che aikóva ropurahéi, nimbo tesarái pohéi aikóva ra'e aheja. Yvoty ogapegua la hyakuã porãvéva, niño azotea mbohéra entero tapeikuaa. Yvoty. Takate'ỹgui voi hesete che añatende. Ani hag̃ua ambuéva oipo'o mba'e chehegui. Sapy'ánte iko'ẽ ñaimo'ã ku ikangy. Hoguemi ajapichýva ha imáta mboytu. Flaminio Frutos, DJ. Ikyrỹiva mborayhu hendive mante ajuhu. Che gotymi ahayhúva ndaipotáiva ipiru. Aipotánte che rendu umi che amigo poeta. Ha'ekuéra oñe'ẽta ha tove tomombe'u. Mamópa che ajuhu yvotymi porãite. Niño azotea ambojera che yvoty porque ahayhu. Otro ykére nareiména hi'ãi péicha rohecha. Ndaikatúi arremedia imposible rombyasy. Ndeva'ekue che yvoty kuñami che ánga jára. Ha ko'ág̃a che reja che añomi nde reheguy. Nderehe ama'ẽ asy si reiméma otro ykére. Ndaikatuvéima nde ykére aja ni sapy'ami. Roañuã rohetũmi ni siquiera hasakuévo. Che korasõ de consuelo ame'ẽ hag̃ua michĩmi. Otro ykérema rei ijyképema apyta. Che mba'ekue maymáva otro itéma ogosa. Ajenypy'ã hatã che kambia hag̃ua otro ite. Jaiko rire ojoykére heta ára javy'a. Ko'ág̃a umíva opa chéve jasy mboykéma. Rehayhúva nde reiméma ha che ág̃a pyta rei. Aikóvo asufri rasaite ku rohayhúgui. Ymaguaréicha ndaikatúigui nendive che aimemi. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péina po saludamíta ko purahéi. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 54 minutos. Péicha rombojerovia roho tapichakuérape hembijerurépe. Ha'e ko'ág̃a katu aikemi jeýta marandu ñemurãme, amombe'umi jeýta peẽme hína mávapa ombokatu ñandéve kóa ko ñe'ẽ'asãi. Ha'e ag̃aite ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya. Upe mboyve amombe'umi jeýta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive, ỹrõ katu ipu aja música. Che renoisérõ che renói hag̃ua avei. 0982 75 43 24. Ko'ápe che mba'apoirũ Licenciado Flaminio ndikatu 0981 81 81 03 péape peguerukakuaa chupe hína pende audio. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive kóa ko tembiapopy katu peikeva'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe. O si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ỹrõ katu Guasa Paraguáipe. Peteĩape peikéramo pehendúta hína tapeime peimehágui. Tapeime jepe para'e amo aramátape. Penembyryñe'ẽ'i guive Programación Amanecer Guaraní. Ha'e orepytyvõ hína osẽ hag̃ua kua ko ñe'ẽasãi Pecho Lolo Veterinarias, oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, táva del Este-pe, Guataha Fortín, Toledo rembe'yetépe, isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei, imenondehára hína ñane amigo Julio César Cáceres. Estudio Jurídico Integral, péa katu penera'arõ hína Barrio Obrero, Táva del Este-pe, Guataha Primero de Mayo rembe'yetépe. Omenondéva hína abogado katupyry Doctor Delio Fernández. Distribuidora GR katu ha'éina mosarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, oguerekói local barrio San José, Táva del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Pohãraity FIF katu pene ra'arõ hína kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metromínte kuarahy reike gotyo lado, peẽ katu ha'éne peteĩ farmacia natural nde kakuaapajepéva ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi, oxígeno iporã ibarato arenda hína tapichakuéra che rendúva, péa katu pene ra'arõ hína Área 1 Táva del Este-pe, guatahakuéra Regimientos Tujutĩ ha'e Los Lapachos rembe'yetépe. Ñangarekopýpe upépe oĩ hína upéva ñane amigo Emiliano Cáceres 24 hora aja pukukue. AD Automotores, péva katu mba'yruguata iporã ha ibarato arenda tapichakuéra che rendúva. AD Automotores penera'arõ barrio Santa Ana, Táva del Este-pe, 150 metro mínte opyta hína pe super carretera-gui, kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe esquinaitépe opyta hína AD Automotores. Ha oñatende hína upépe ijaratee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Ha hendive unos cuanto tekove hory añetetéva ikatupyrýva avei. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana segunda fracción táva del Este-pe opyta hína ag̃uiete capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Péva pe colectivo rape yketépe avei opyta hína oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha'e omomaitei hína iclientekuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha Panambi Producciones katu oguereko ilocal avei barrio Santa Ana, segunda fracción táva del Este-pe ohendukajeýtama ñande hína ñande polka paraguaya igustokuete programación Amanecer Guaraníme. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñandéve programación Amanecer Guarani. Tembiapopy osẽva hína pende rayhupápe lunes guive sábado peve. Upéicha avei las 4 ko'ẽju guive las 6 pyhareve peve. Ha ñanemandu'áva hína sábadore katu ko'ẽramo sábado. Pévape sábado jave oĩ avei hína peteĩ programación especial oñembosako'ipyréva músico ha'e poetakuéra Alto Paraná reraitépe. Ñahendu ñande poeta alto paranaense rembiapokue ha'e ha'ekuéra oĩ ohejapyréva avei apu'apujerépe ñane músico alto paranaense. Ha ikatu avei oike hína pe apa'ũme ndaha'éiva alto paranaense ambue hendapeguáva, músico ha'e poeta paraguayo peguarã oñembosako'íva hína tembiapopy ojeheróva hína La Voz del Folklore. Ha'e tembiapopy peichaguaiténte avei hína ko'águi oĩ hoky hína péape ñe'ẽasãi ajépa músico ha'e poeta reraitépe. Ha iporãma ñahendu jey hína purahéi ko'ág̃a jaguerekóma hína las 5 de la madrugada ha'e 2 minutos. Ha'e ko'ápe táva del Este-pe hayvi'i hína tuicha'i hayvi jepi ha'e upéi okalmamie jey péicha hína arareko ko'ápe táva del Este-pe. Péi ha iporãma ñahendu jey purahéi mitã Flaminio iporavo ñande umi purahéi gusto porã ñahenduka jey hag̃ua ñane amigokuérape. Oĩma japysakápe avei hína ko'ág̃a ko tembiapóre ñane amigo avei Polaco Vega, táva Karapegua guive. Mba'etekóva ñahendumi hag̃ua hembiapokuéma avei mitã Flaminio. Ñahendukami chupe hembiapokue ha'e ojapysaka hína ko'ág̃a ko tembiapóre avei. Néi ko'ág̃a amboykéma ñe'ẽngatu ñahendu jeýma hag̃ua ñande polka paraguaya programación Amanecer Guarani estiloitépe. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Che barrio pembora'e oĩ la iporãvéva Hesa jajáiva princesa akokuehe topami Ha'e iporãiterei clase ápe ambohéra Ha'e naturaleza de primeraite voi. Héra nde mba'emo'ãi prohibidoite ojekuaa Péva che mba'erã amarkaitéma voi Suerte rupi ajumíma che gusto peguaitéva La che asupe ha'éva iju. la kuñami. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Che barrio mbojeguaha la estrella preferida Ome'ẽva alegría ipukavy ha iñe'ẽ Avei pe ima'ẽ horyete péicha la ilája Tupãsýpe hechapáma péicha la iporãngue. Jakéna amoñe'ẽ ha'evéta oguerekóva Kuérava cabellera jope aja jaiete Tyvyta karavaite hovami fina asýva Iguata juky asýva péva recetaviete. Peteĩmínte ko che aguereko la hayhúva, che korasõ oñopũva, naimeveigui hendive, che vallegua jukete, hetáma che quebrantáva, roayhu porãve mi amada, hetaite aiko rire, nde pochypa chendive, emombe'úna querida, porque chéngo noche y día nde rehente ama'ẽse, nde rayhuha niko che, sinceramente ha'éta, yvoty neporãitéva, che vallegua jukete. Ahasakuévo mante ko'ág̃a che rohecha ndaikatuvéima aja ajapisy nde rete ni tampoco ningo nde nderejuvéi che rendápe amalisiante ipahápe la nde pochyete hague. Che niko akóinte aime nde koreikuaa mamópa ñande rupápe añeno nde ra'anga moñe'ẽ peju jeýrõ mante che resay opytáta che pohãgua reikuaáma che vallegua jukete. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Ipaháma che yvoty ko che ñe'ẽ rehendúta, otroitémagui oúta ndéve opurahéi. Che ningo ndaha'éi ne korasõ ohayhúva, upévagui rejúva che amor ne corresponde. Oimérõ noromereséi como pe che mboriahúva, péro chéicha nderayhúva anichéne aime mokõi. Che korasõme oñatõi ko desprecio reiporúva, nde jurúgui ahendúva pe ñe'ẽ nahãrõ. Heta ára romyangekói ni upevére ndacherayhu, mborayhúre ndojekarúi che remiangahere. Cierto ningo añete ni michĩ nandejapu, péro yvy ári ndajajúi una de oro pente vove. Rohayhúramo jepe ko'ág̃a ja rohecháma, aguyjerekuaáma ohóva che rayhuha. Nahi'ãiva'ekue roheja che irũrãmi roipotágui, nde desprecio ahechágui péina ág̃a roheja. Rehendu hína Amanecer Guarani con Emilio Frutos. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Chemborretiráma blanca cabellera pe amoñe'ẽtévami che mokẽmby. Jepe ãngasy mba'e ha'evéta ndajeko poeta ndohayhúi nde sy. Poeta che áma nemoñe'ẽmbáta purahéipe reikóta oparupiete. Ohendúta gente opa oĩvéva aikóta nde réra che amoñe'ẽ. Neñañara'e blanca cabellera ko'águi ahekáta morena haite. Péva sa'ive oiméta la ijára pe ijára hetáva che mohẽmbyete. Poeta haguére che añemohemby ovy'a nde sy péicha javisa. Cuento meha heta karia'y ndohayhúi nde sy verso apoha. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Che areko va'ekue avei peteĩ la ahayhúva. Ág̃a peve ndaikatúiva che resarái voi chugui. Ni ndaikatúi ajami amoñe'ẽma guaréicha. Porque ha'e ningo péina che rejama che añomi. Hetaite ningo asufri upe che reja ramóme. Mandu'a che korasõme amadia oiko che jopy. Ahenói nde rerami ajeity ñande rupápe. Che ko'ẽ ajerehápe ndaikatúi ni akemi. Rehendu hína Amanecer Guarani con Emilio Frutos. Ahayhúva che mboyke, gente ñe'ẽ ogueroviágui, hese rayhu ndoipotáigui, oiko oñe'ẽ rei. Con el fin ñanembyai, jayayhu porãmahágui, che rehe ndaija'epáigui, ñande pe'a jehegui. Nopensái ni michĩmi ivaiha ojapóva, ikatu og̃uahẽ pe hora opagávo ã mba'e. Upépe ikatu otende upe ijuehúpe oikóva, ndovalehái yvypóra ojuehegui omoinge. Ha ndehegui ningo che ni umi ndaha'arõiva, Jayhu'ỹme ndajaikóiva, ejukáre che mboyke. Eroviágui gente ñe'ẽ, pe ha'érõ ndekóiva, nderehe che ndajapóiva, ko'ãva ko'ã mba'e. Nopensavéima va'ekue nderehe'ỹ aikovévo, pévare che mboykévo oguapy ág̃a che rehe. Ojuehe'ỹma ñaime, péro ikatu oko'ẽrõ che mba'erã nde oimérõ ñasẽ jey ojupe. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Adán ha Eva rekovia ñande ha'e mi querida. Jaikóta toda la vida vy'apavẽpe oñondive. Mba'épa erresolve nde gustápa la che idea. Tajagosa mokõivéva mborayhu añetete. Jahechaukáta ñande ejemplo enteroitépe. Tohecha hesatépe mba'éichapa jajoayhu. Ojupe g̃uarã ha jaju che ha nde ko arapýpe. Jaiko vy'a torýpe ajépa che rembiayhu. Adán ha Eva rekoviarã ajépa ñande ha'éta. Hetápe jahechaukáta mborayhu añetete. Jaguerekóva ñande iporãva ejemplo-rãicha. Sinceridad ha paciencia jaiporúgui oñondive. Rehendu hína Amanecer Guarani con Emilio Frutos. Mba'éichapa jaiko ñondive. Ñande g̃uite ojueheve Tupã oipotaháicha. Ajépa iporã upéicha che rembiayhu jukyete. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Péina ko saludamíta ko Amanecer Guaraní purahéipe. conduce Emilio Frutos, la Tetãma voz del radio folclore. guive che vipomo. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 5 de la madrugada ha'e 21 minuto. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha yvy'i ñande táva del Este-pe 21 grado ñane temperatura, ndaha'éi la hakuetéva ni la ipiro'yetéva avei. Ha'e péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñande estilo-pe programación Amanecer Guarani guive. Ha'e ko'ág̃a péina aikemi jeýta marandu ñemurãme. Apagami jeýta che deveha tekovekuéra okonfia va'ekue che rembiapórepe ha'e ag̃aite ñahendu jey hag̃ua ñande retã jeguaka ñande polka paraguaya. Ore pytyvõ hína Pecho Lolo Veterinarias. Oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este pe guataha, Fortín Toledo rembe'yetépe. Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi, Barrio Che la Reina, Táva del Este Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimento-kuéra mymbakuérape g̃uarã. Ha oimérõ nde tapicha che rendúva reipota ne maskotarã upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oyga'i, ao, tupa, jaula ha iaccessoriokuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería, ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio, michĩ ra'ymi pirapirérente voi. Ñangarekopýpe pe Casa Central oĩ ndaijaratee voi torypaitépe ñane amigo Julio César Cáceres. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omenondéva penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este-pe guataha Primero de Mayo rembe'yetépe. Doctor Delio Fernández oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Péa ikatu hag̃uáicha rehokuévo nde travahohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi rehóma hag̃ua emba'apo trankílamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ha upéi taha'e ha'éva problema osolusionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehechaite oime aẽ akuota'i. Hendive ndaipóri oĩ hína problema. Ojapo avei pe usucapión ha oakompaña hína pe tekove iproblemamíape, juzgado térã fiscalía rupi. Documento-kuéra katu okonsegipaite sapy'aitépe extranjero ha'e paraguayo-pe. Ha nde tapicha reiméva tetã ambue otro lado rejedivorciaséva, ndéve he'ika doctor Delio ikatuha hína nde datomínte egueruka chupe por teléfono, upéi ha'éntema oñenkargáta ojapopaite. Ha osẽ vove la nde divorcio katu oguerahekáta ndéve por avión, por colectivo ỹrõ katu por correo. Imbyryñe'ẽ papaha ha'e hína 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'e hína mosarambihára tuichavéva jaguerekóva hína ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José Táva del Este-pe. Ha upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Producto Villa Bonita iporãitemi hína tapichakuéra cherendúva. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva en grano-va, péicha kumanda, bati, fechão, arroz, locro, locrillo, pichingaikuéra ha upéi opaichagua iku'ápe hesa guive hi'upyrãva. Ombohyru avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha'e 4 kilos-va. Ka'a iporã añetete ahetemi chugui ka'ay, terere, umíva cocido ha mba'e. Ko'ápe che akai'u jeýma chugui hína. Upéicha avei ombohyru ha'ekuéra producto de limpieza. Péva katu hyakuã asy ambue ha'e hyjúi opaite peve iporãitemi ha'e ndahepýi. Ha upéi oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha che rendúva hína reguerekóva despensa térã almacén. Remoĩva'erã ne despensa térã ne almacén-pe. Oiméramo rembotuichavéta hína ne ñemuha renda, ỹrõ katu remohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue kena ani nderesarái ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Pégui ejesurtírõ hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha nde ka'avoitevéta avei. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva péicha ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF katu ha'e hína peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva, ha opytáva hína kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metro mínte kuarahy reike gotyo lado. Upépe oĩmbaite hína la pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva, oguerekopa avei hína condimento-kuéra opaiteichagua. Oguereko hína pe oñembohyrupyre ule'ípe ha'e suéltova, ikatúva pejogua hína pevende jeyva'erã por kílo térã por arróva mba'e voi upégui. Oguerekopa avei hína la ule'i ha'e cartón mboja hag̃ua, upéva katu resẽma hag̃ua embyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína pégui eguerahárõ revende jey va'erã. Oguerekopa avei hína vecha jaravekuéra, pomadakuéra opaiteichagua mba'asýpe g̃uarãva. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi. Oxígeno iporãvéva ivaratovéva renda hína tapichakuéra che rendúva. Oxyservi opyta hína Área 1 Táva del Este-pe. Guatahakuéra Regimientos Tuyutĩ ha'e Los Lapachos rembe'yetépe. Upépe oĩmbaite hína la oxígeno-kuérape hyrupukúva, ojepurúva hína hospital-háre ha'e avei industrial-va ha'e remboaju hag̃ua nde pakova umi oĩmbaite upépe che angirũ. Oguereko avei hína pe matajuegokuéra remoĩva'erã ne tapỹime térã ne mba'yruguatápe. Ha'e mascarillakuéra umi oguerekopaite, mamómetrokuéra ha upéi opaichagua oxígeno pe ipurupýva guive. Ha tuicha baratove hína ambue hendapeguágui. Ñangarekopýpe katu 24 hora aja pukukue oĩ hína ñane amigo Emiliano Cáceres. Tekove pende servíta hína iporãháicha, peñembojami ha órante voi upépe, ha ikatu avei pehenói chupe mbyry ñe'ẽ'i guive, Pesajopy 0985 67 26 54. AD Automotores. Péva katu mba'yruguata iporãva ha ibarato arenda avei hína tapichakuéra. Oiméramo pepensa hína peñemomba'yruguata o pejoguase hína pende autorã, camioneta térã furgoneta mba'e ajépa peipota hína. Peipota hína iporã ha'e ndahepýiva ikatu hag̃uáicha pende pu'aka pe cuotakuérare, peñemboja va'erã AD Automotores-pe. Upépe pejuhúta hína pe mba'yruvata peẽ peipotáva rehegua katuete. Guereko hína pe márka Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota. Penera'arõ hína barrio Santa Ana-pe. Ko'ápe táva del Este-pe pe Cuerpo de Bomberos-gui 150 metros ínte oĩ peikéta hína barrio Santa Ana gotyo lado ha'e upépe oĩ hína AD Automotores. Oguerekopa hína umi mba'yruguata ojepuru mbykymi va'ekue ha'e ipyahuetéva jaguaretepyporéicha. Oguereko hína umi ekipaoitéva oguerekóva hína péicha MP3, entrada de USB, alarma, llanta deportiva, polarizado ha accessoriokuéra opaiteichagua avei. Ha'e jey nde precio pépe especialete hína pe cuotakuéra umíva ndahepyiete. Ha ikatu reentrega hína pe reguerekóva pene mba'yruguata ha rendepojái hína umi ipyahuvéva rehe, avei sin problemaite reguerúta upégui. Oñatende voi hína ijaratee upépe torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe penera'arõ hína, namombyryiete opyta hína Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha buena atención, oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã. Pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme, ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Gas ipohýi porãva henyhẽtéva tembipurukuéra opaiteichagua. Artículos para regalo, perfume, desodorantekuéra umíva oguerekopaite oguereko avei mitãme g̃uarã juguete, útiles escolares ha imondepyrã, ropa interior opavave tapichakuérape g̃uarãva, pýre g̃uarã zapatilla, champión de alpargata, Patumflakuéra umi oĩmbaite upépe pe cross oje'éva avei chupe. Ha'e chatita katu oĩna en oferta kuñataĩ ha'e kuñakaraikuéra pýre g̃uarã. Ha upéi oguerekopaite hína la producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita, ha'e ambue marca-va avei. Oguereko hína pe ka'a ipremio avei oĩva pype pirapire de un cuarto ha de medio kilo-va. Taguatoresay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo-kuéra umía oguerekopaite ha'e upéi atu ejerure ejeruréa. Péango Ramos General voi hína ha'e hepýva añoiténte voíngo upépe la ndapetopamo'ãiva. Upe añoite upépe prohibido terminantemente oñevende. Oñangareko ijarakueraite voi torypaitépe omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha ipanambi producción katu ag̃aiténtema ohenduka jeýta ñande ñane retã jeguaka, ñande polka paraguaya programación Amanecer Guarani guive, oguerekóva avei local barrio Santa Ana, segunda sección Táva del Este-pe. Ko'ã ha'éina pe ombokatúva ñande kóa ko tembiapopy ohendukáva ñande ñande polka paraguaya. Ha'e upekuévo ñañomongetami ñane ñe'ẽ guarani jopara porã reve ñande paraguayo ñañontendeveháicha. Péicha amombe'u peẽme hína ore pytyvõharakuéra. Ha'e ko'ág̃a katu ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya. Jaguereko hína Jaguerekóma hína a las 5 ha'e 35 minutos. Ko'ag̃aitéramo tetã Paraguáipe. Ha'e ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya ko'ápe che mba'apoirõ licenciado Flaminio oiporavóta ñande umi gustokuete. Nog̃uahẽvéi hína la mensaje Flaminio. Ha'e ko árape oĩ nomba'apomo'ãi ha mba'e hína umíva oiméva oñemokunu'ũ hupáre hína. Yvyto'i oĩ péicha ko'ẽju jave hayvi'i opa jey péicha pe jake jaipeju bigote. Néi ha'e ko'ág̃a péina amboyke jeýma ñe'ẽngatu ñahendu jeýma hag̃ua ñande polka paraguaya ikatu hag̃uáicha umi opayramóva hína hetia'e añetete ohendúvo pe ñane mba'eteetéva purahéi. Emilio Frutos y los Auténticos. ¡Viva 6 de mayo, carajo! Che vai ha che tujáma, pero nachevaipái, bolsillo pegua ndofaltái ha upéva chemoporã. Tovacha'i oipysopa, chemoporãiterei, chemomitã jeymi la pirapirérõ mitã. O mitã okargarsete oñemboja jeýma boca rendýgui, Celestino Leguizamón ha Ñaménchi katu ja ojerokýma hína. Don Julano-ma voi oiko chehegui pahápe, ojapo pirapire lekajágui mitãrusu. Porque umi tekyrusu oikeva'erã facultad-pe, peluquería farrahápe ha oipota la viru. Ijatypaite ñande farrahápe ñane amigokuéra Benicio Fruto, Virgilio Méndez, Pedro Ramos, Silvio Aguilar, Julio César Cáceres, Doctor Delio Fernández ha Francisco Alarcón avei hendivekuéra. Ipirupa la teju opaite rupíma ko'ág̃a pe ivirúva iporãmba la oĩrõ pirapire. Itujáva ipyahupaite la oĩrõ ipojeráva mensualidad repyrã, transporte ha opa mba'e. Na'ápe Alcides ha el Flaminio Fruto katu jagata ñepyrũma hína vaso pegua hendivekuéra Felicia Núñez, Gloria Villalba ha Barcelona-gui katu oñemboja oúvo Eva Frutos ha Javier Cabrera. Ha che katu che vai, pero che plata heta, amoñe'ẽ umi kuña ha oĩvéva yvoty. Ovy'apa umi peky herakuéra ahenóivo, upéichape che ñuhãme aitypa umi peky. Engaño kuña porã, upéicha ko che antende, reñembotavy hese, evakuakarasýva, he'íva rejapopa, rehayhúgui ichupe, remenda vove hese, osãso ropereha. Kuña porã ndaikatúi, mamovénte jajokua, ohohápe ndoikuaa, ou voi varaka, ñombojarúma gusta, péicha igusto ichupe, piropo he'ẽnguete iñakãme oguerupa. Kuña porã rereko, upéva cosa hasy, tove taiñe'ẽngatu, mitã katu toipiro, ohosehápe toho, cada pene pore'ỹ, vecino-re oguyguy, picardía memete. Rejereka ne'õngue, mamo nemba'apo. Sarambi pyhare ndejopypa ijehe upéva gua'únte hína nde reemplazo pegua ja oĩma ha nde sa'yju reikove. Kuña porã vyroite oiko sin delicadeza ha'e hína la iguapesa nemomokõi katuete nepore'ỹta vove nde rival ja oikuaáma nde puesto ja ogosáma kunu'ũ igustokuete. Upévare che ha'e engaño kuña porã dos, tres, cuatro veces más oiko aña renonde aníke los kuimba'e porãre pende orgulloso kuña porã ipeligroso ndoikuaái ijárate. Ko'ág̃a amoñe'ẽta kuñami ahayhuetéva, heko marangatuetéva yvotymi ogapegua. Iguapavéva kuña ndaihupytýiva oĩva, kane'õ oikuaa'ỹva kuña guapa ruvicha. Che heseve avy'a arroga Tupã ha isýpe. Ko kuña marangatúpe tome'ẽ jeiko are, ha che chupe tame'ẽ mborayhu ipotĩvéva. Pe Tupã oipotaitéva taorare oñondive. Kuña guapakuéra ruvicha, che reinita de la casa. Heseve che aguaráva ha escrito aheja. Kuatiáre aikuaaha versomi chupe g̃uarãva. Tove tohendu maymáva la che irũ iguapaha. Ndanteiro oguereko la suerte che arekóva. Ha'éngo toda la hora mitãicha chemoñe'ẽ. Chéngo la che chikakue ibuena ha pe iguapa. Ha'e la che trata laya mborayhurã memete. Kuña guapa ruvicha péva che la che asujára. Che irũrãmi Ñandejára ombou chéve ra'e. Avy'aite heseve che tratágui porãháicha. Ame'ẽ Tupãme gracia atopa hague hese. Tembiapo gapypegua sapy'aitépe ojapóva. Tovasy ndohechaukáiva jepémo ikane'õ. Heta mba'e ojapo hembiapo todo el día. Kuñami heko potĩva ha iporã ikorasõ. Che korasõ jarami heko marangatuetéva, mborayhu chéve ome'ẽva sinceridad memete. Ndahetái chéne oime la isuerteva ko chéicha, la oikóva igustoháicha akalkula cheñoite. Heta mba'e ha'ese, péro ipukuetereíma. Péro pe jahayhumíva ko ñamoñe'ẽseve. Upéicha rupi chave amoñe'ẽnte aína. A la dueña de mi vida che costilla pehẽngue. Mbykymi ha'emiéta che irũmíme purahéipe. Ndaiporiha mamovénte la kuña ha'eichagua. Ko'ẽ mbogue opu'ã ojeitýma tembiapópe. Arete ha ndaretéipe kuña guapa ruvicha. Lechãi oñembopyahu, lekandíeiva ilavéta, mbykyete ha opo'ẽta, heta mba'e opensa. Si lechãi oho'arã ovisita algún amigo, toĩke la efectivo, hendy lekaja resa. Lekaja cha, ejejokóke lekaja. Arete og̃uahẽ vove balneario-pe la meta, amiga-kuérandi osẽta moda pyahu ogusta. Lekaja ke tojogua chorpa'ã portacena, leche ipinta porãséma, hendy lekaja resa. Lo mitã ovy'a joa, lechãi heta ijefectivo, ojogua la aperitivo, los chokore ogasta. Entérope ombovy'a, si ha'e medio peky, lo mitã ovy'a syry, ha leka hendy hesa. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi programación Amanecer Guaraní guive. Ha ko árape ha'e kurusu ára tapichakuéra ñane tradición católica-pe oĩva péa cada 3 de mayo ojeselebrava hína. Pérupi oñeñembo'e kurusúpe ha'e oñembosako'i altar ha mba'e ha'e péote ja'u la chipa mimi umíva chipa kandói ha mba'e oñembosako'i avei. Kóa ha'e hína 3 de mayo oñembosako'íva ko tetã Paraguáipe campaña-re por lo menos oime va'erã oñembosako'i meme tapiaite. Néi ha'e ko kurusu árape heta purahéi ñahendúkuri ko'ág̃a péina ore roje'óitama ha'e ore rapykuérape opyta jeýta hína purahéi avei aguereko hína tembijerure. Og̃uahẽ mensaje he'i buen día don Emilio, puede pasar la música Che chica empresaria ikarẽsĩ he'i Ángel ñane amigo. Ha ihapykuéri ikatu og̃uahẽ ambue mensaje ñahendumína Flaminio Engaño kuña porã ikatu pio he'i. Ñane amigo Lico, Lico Zárate, el popular prensa yvyra. Ha'e ko'ág̃a péina ore roje'óitama. Og̃uahẽma ijapýpe ore rembiapo. Kóa ko árapegua. Ñandejára isy oipotáramo ko'ẽramo, las cuatro ko'ẽju javete ñaimembaite jeýta oñondive-kuéra, japyta upéicha oipóramo. ¡Qué bárbaro! ¡Viva 6 de mayo, carajo! Amóntema la cachaca. Lidia, ejumi. Mba'éiko tio? Ehejánte la ne rembiapo eju ave che sobrina tapresenta nde la nde parejarã amo karia'y. Máiko tio. Namoitéina amo karia'y simpaticoite oñembo'ývape amo. Amóva piko. Sí. Nagana tio, amóva niko ikarẽmbami anga mba'e piko che aipotáta amóva rehe. Pero mba'e piko he'ise la ikarẽ pero iplata hetángo che sobrina. Añete piko ere. Sí. Pero ama'ẽ porã ko hese tio ha'etáicha ku ichurroiterei ama'ẽmíno mba'éichapa ijuky ha typykua ha mba'e ahecha. Muy simpático. Yo que caracita presentando la che sobrina. Añete, hepéiko la ne sobrina la pinta iporãitereíngo la ne sobrina che tío. Ea ha'e hína. Che tío rãnga'u. Deja, ¿y cómo te llamas, señorita? Lidia. ¿Y vos? Lidia, ay, qué lindo. Y yo soy Karecí. No sé si podemos bailar un poco. Sí. Si pedimos cachaca o bailamos nomás esta música paraguaya. Y vámonos nomás a bailar la música paraguaya, una polka. Ah, ñañe'ẽtapa guaraníme térã castellano? Ah, ñañe'ẽtena guaraníme, paraguayoitéicha. Iporã. Ay, che ningo che reindy porã ku'i lucero amombe'u porãitéta mandi voi ndéve. Che ningo ymaitereíma voínte roguereko ñepyrũ hague che py'ápe ku empáchoicha. Péro nañanimaietéva voínte ni gua'uhápe aikuaauka ndéve, akyhyjetereígui la nde pochy rei guasu mba'éramo g̃uarã chendive ha apyta che tarova. Ay, profe, nde po ningo ho'ysãiterei, mba'e reñemondýi mba'e piko? Ha por más que sea che mombyrymi guive roguerekóva voínte che resápe ku tesape'ỹicha, che ñomínte aikuaáva porque rorrespetaitereivéva voínte kavytã raitýgui. Ha ko'ág̃a naaguantavéintema porque añandu osoróta che korasõ aguerokirirĩnteramo aiko ahávo ko mborayhu ijapyra'ỹva nderehe añandúva. Emombytamína pende po e'ára, ehupivéna che ati'ýrengo ejenkaramára. Ñandejáraite reko nda'éi ndéve, pero una bolsa y media santo ku'ikuemimi rehe ndikatuvéiva voínte ko rohecha ñepyrũ guive roipe'a che akãgui ku kyrupi'a pire tujáicha. Ha opa umívare ha'éma jepi che jupe, noimeichéne poku nde mba'e ha'e hína la che costilla pehẽngue jararã, ajevérõ la peichaite peve ku igorra de lana vaicha che akãraku vaieterei nderehe ha ndajuhuvéiva voínte mba'eve ikatu va'erã chembyesarái ndehegui pyhare ha ára. Ay, anína che jopyterei ndejehe, poimevéna chehegui. Ha añetetehápe ko ha'e ndéve che reindy, oiméramo jepe nderejeroviaguasúi hína che rehe como que la che karẽmi ha mba'e. Ha he'íva ku ñe'ẽ la pinta ningo es lo de menos. Ikatu va'erã nga'u ra'e anohẽ ko che korasõ che juru rupi amoĩ ne renondépe rehecha mandi hag̃ua nde resakuéra teete rupi voi mba'eichaite pevépa roguerohory ha rohecharamo. Ha sapy'ánte upeichahágui la rejepy'amongeta porã ha che moneirei guasu mba'éramo ja reikuaáma. Che mamo oimehápe ha'a ha apu'ãva'erã ndereheve ha atyryryva'erã nde rapykuéri ku vakara'ysãicha ha aikova'erã nde revikuáre ku mberu hovýicha. Ay, ha pépevéntema amombe'úta ndéve che py'a remiandu porque naaguantaveietéma ko hakuvopáva ojupíva cherehe ojekutývo cherehe pe nde pirekyrỹi. Aikuaaséntema mba'épa erresolve ha ñamombyky hag̃ua la tromposã jaha oimehápe reíntema jahykuavo ñane mborayhu oñokorasõme. Ehendúpa? Chembapuraiterei ningo ipahápe. Che katu nañentremeteseveiete voi la kuimba'ére. E'a mba'ére piko? Ha che mala suerteterei ningo. Añetéiko re mba'éiko ojehu mba'e ndéve? Ha che ningo dos vécesma amenda. E'a. Ha'e una vez katu añamanseva kyra porã kuri. Ha lo tres veces la che ména omano chehegui. Ay, juepete, mba'e mba'e piko nde reguereko? Ndaikuaái ko mba'épa la rekóva, pero oje'e ningo aipo che vojepara. Mba'émbo upéa he'i, che vojepara he'i chéve. Péva che chembodipara. Paráka. Hetami romoñe'ẽ py'ỹinte che purahéipe Ñe'ẽ yvoty apytépe nde rérami aheno Amomorãnte rupi che upe nde rekove Ha ko'ág̃a ndéve ha'e opáma ñemoñe'ẽ. Opáma ñemoñe'ẽ, opaitéva la paciencia, nereme'ẽ importancia, che mborayhúpe ra'e. Reju hag̃ua remboyke, kuimba'e nderayhuetéva, ñemosĩsĩ ja opáma, jajoperdéma ñande. Jajoayhuva'ekue ñande ku añeteramoguáicha. Péro ko'ág̃a ahecháma la ndaupéichai hague. Reñekambia chendive repenságui otro hendáicha. Ha chehegui reipe'áma upe che mba'erãngue. Opáma ñemoñe'ẽ chehegui reñemboykéma ha che ja ndarekovéima esperanza nderehe. Rohayhuetérõ jepe ahecha ja rombyajúma techaramo ja'ykúma opáma ñemoñe'ẽ. Che ko'ẽ jeýma vy'ápe este día, pe ahayhumíva ko'ápe moĩ, Tamyengoviami umi asufríva, aipori aja che rembiayhumi, heta ndavy'ái iporẽnguépe, ahecha che képe hendive aime, ha rire aheka che ke oiko che rehe sueño javeve. Ko'ág̃a javy'a jeýma, ja'u jeýma pe ohova'ekue. Ko'ág̃a aime hendive jeýma, ojepiveguáicha vy'ápe ore. Avy'a jeýma che irũmi yke, hetaite rire ahechaga'u, péina ou dos meses haguépe ore rogami siempre rojoayhu. Celular ajevale, péva che la che consuelo, umombyryete reimérõ ne ñe'ẽmi ahendu. Péicha ko la mborayhu jaguerekóva distante, rohechasegui mante che jopy techaga'u. Ipohýi techaga'u, péva la che jopyvéva, che korasõme oikovéva, og̃uahẽvo pytũmby. A veces pe vy'a'ỹ ou por mal pensamiento, ha aiméma descontento, techaga'u che jopy. Celular ojapopa, ivaíva ha iporãva, imédio rupi aikuaáva, mba'éichapa nde reiko. Horýpe che korasõ, ne ñe'ẽmi ahendúrõ, aime nderehe seguro ha consuelo aguereko. ajerure. Los hermanos Ábalos y su grupo. Mitãkuña jukete, ndéve puraheimíta, veo que estás solita, ha remaña che rehe, nde pukavy ne mba'e, llena de picardía, che korasõ mopirĩva, soltera libre pa nde. Kuimba'emi hekoitépe Ajáma pe reimehápe Aníkena epensa Che intención vaiha Como dice el refrán La pinta es lo de menos Pero soy hombre sincero De estilo se gusta. Aníkena eduda, ha'e ha ha'e jeýta, Ñandejára pochetéirõ roipota che mba'erã, che korasõme oĩ kunu'ũ ne mba'erã, sapy'arã nde gustárõ nde kárgope mopyta. La nueva generación carapegüeña. Rei reikóta che rapykuéri ápe heta nde rekoviarã. Ko'ápe témpera jaheja yma guivéma nde refalla. Ejapopáma nde gustokue animo'ãke rejegueha. Ndaha'éi hína ra'e reháicha tuichaiterei rejekivoka. Mba'épa oiméne oike ne akãme reju hag̃ua péicha repensa? Ótro he'íva iko rejapo jeko upe gusto eme'ẽ hag̃ua. La ndéve jesareko haguére che asegíta rombojerovia. Heta oĩ la iporãvéva ndéve ha'e reikuaa hag̃ua. Heta aiko che vyro porã aimesete ag̃a nendive. Péro ko'ág̃a pe ajoguáva napenavéima che nderehe. Ag̃ui rire ko che jaháma ha repytáma ne añoite. Ág̃a ne rembyasýta ko rejapo va'ekue che rehe. La soberana esteña ko'ág̃a che ambojera Nepondera oiméva rejehayhueterei Nde rekove omimbi porã ryru ko nde hína Pe yvagapy omimbíva ne semejaiterei. nderapýva imbovy la ndeichagua. Ne ñe'ẽha nde puka encanto-gui henyhẽva. Ha mbyjape ojoguaitéva mokõivéva nde resa. Nde resava opondera ne porãngue mi querida. Heta la nde preferíva ohechágui ne porã. Ha che katu roipota señora toda la vida. La soberana estrellita che ha'e nde rayhuha. Che gusta la nde cuerpito iporã ojoja asýva, Rasaite aguerohorýva che mba'erã ipotaite. Taguereko chendive pe mba'e ijojaha'ỹva, hepyrã ojereko'ỹva ko'ápe ni mamove. Che gusta la nde cuerpito purahéipe ha'e Ahecháva nde retére ko'ápe amombe'umi Oĩ asy aikómi encanto'i memetéva Che che mbotavetéva rohayhu eterei. Che gusta la nde cuerpito, ese che che locoitéma. Ajagarra che tema, che pojovái pe mba'e voi. Tamopu'ũ mimi, hatase hína la ijára. Mba'eichaitéiko chaguaráta, che añoite tamochichĩ. Che mba'erãite roipota nde cuerpito che princesa. Mba'eichaitéiko avy'áta che ahayhúramo ndave. Che cuidáta nderehe siempre neporã hag̃uáicha. Kunu'ũ pópe mitãicha ndajaiko oñondive. Nde poty jeraramóva péina romoñemíta La más hermosa señorita ko che barrio pegua. Nde blancaite nde ragueipa hi'ári nde cabellera Nde porã quinceañera Tupãsy merejogua. Ne porã mitãkuña ha hi'ári ndegraciada Nde poty kurojeráma ha oikóma chugui boty Panambi ha mainumby. ñande visita joháma ha heta nemomorãva ohayhúva nde koty. Quince añera juky yvoty neporãitéva Py'arory ome'ẽva neporãngue yvotymi Marangatúgui voi ñemiháme reikovéva Nde rekomi iporãitéva Tupãsy joguahami. Arohory nendive ne quince años florido Ndaha'éi por atrevido romoñe'ẽva Ome'ẽ py'arory.